Sawadee Katakon. This is Rudd. You're back for the Rouge review, and we are about to enjoy episode 2 of Cherm Chey with Tudor and Yim, my very favorite BL couple ever. As a reminder, if you need to know where you can watch this show or if it is unavailable to you in your country, you can see the description of this video for ways that you should be able to watch it. So just keep that in mind. And I do recommend highly in any series, not just this one, please watch it alone and really take it all in before we watch it together because obviously I'm going to be talking the whole time. And there's so much small detail in this show specifically that you would miss with other people talking. It's really worth watching more than once. Personally, I've watched each episode an embarrassing amount of times, but you just pick up tiny bits each time that are so wonderful. So it's worth the watch. Again, see the description if you need to know where you can watch this show in case it's restricted in your country. um, I super enjoyed episode 1. I hope everyone else is ready for episode 2. This series is exactly what I hoped that it would be. The director, Pituin, he really understood the assignment with this one. He hired Tudor and Yim to do exactly what they do best, which is comedy and really hot sex. So you get the perfect blend of both of those things, and they go hand in hand, and these two are able to switch between that so easily. It is just the best ever. I'm having a wonderful time just getting to watch it over and over again with you guys. I will say, please do read the book if at all possible and you have the means. No matter what, not everything is going to get to be included in the show, and the book is just so funny. There is an English translation as well as the Thai version, so it is worth looking up. My first video has a link to where you can find the novel, the English novel, on the MEB bookstore. As far as the subtitles, I did mention it in the first one, and the subtitles are different between the GagaOoLala app and the True Visions app, so the Thai app versus the international app. And the one thing I kind of wanted to add about that is the Gaga subtitles are better, in my opinion, because they include a lot of background information. So they do kind of fill you in on some things that are important that an international audience might not know already. And like when they said the words that were the name of the show, they gave the definition in the subtitles. However, the ones on True Visions are more direct translations, I guess, more word for word versus like a localization. So some of the humor is, I mean, there's humor lost in translation just going from Thai to English, but there's also some humor lost, I think, from the True Visions app to the Gaga app, just because the Gaga app has more localized um, subtitles than True Visions. And so sometimes the funny wording is a little lost in localizing it on top of being lost from the translation to Thai to English. Just a funny little tidbit. That's why I recommend you read the book, because at least then you're getting the most direct translation that you could probably get. And this show has a ton of Thai slang. Like, there's some that I recognize, but then there's also some that I'm not familiar with. So it's a lot of fun, like, young people slang thrown into this. um, the dialogue in this show is the star of the show. Like, this show is built on the dialogue and how funny it is, how witty it is, and also not just the words that they're saying, but also the tone and the expression of everything they say. I mean, I've watched these episodes several times, and you really have to pay attention to the way
they say things just as much as the words they're saying. I'll have to say that Tudor specifically, his comedic timing paired with how serious he is in delivering all of his silly lines is just amazing. He deserves a gold medal for this performance because he's so different as far as the way he talks from his character. But the way they say everything is really just, they're killing it with the comedy and the intonation and everything. Tudor fully embodies the character of Inta and he pulls it off flawlessly. That seriousness, but even when he's saying something ridiculous. And then Yim, of course, is just full on princess mode, which is his natural habitat anyway. So we're really getting just the truest representation of these two guys while still being acting of two characters that are most definitely not them. I just love when they let their real personalities shine through, and I feel like we're getting the most of that through these two characters. Okay, I said I wasn't going to talk a bunch before every episode. That may or may not be true. I really, really love this show, this novel, these actors, this director, everything about this. So I just have a lot to say that I'd like to share, which is why I'm doing this review. But without any further ado, we're going to go ahead and get started. I did bring an adult beverage today. It is, of course, a delicious beer. That's my favorite summertime drink, and I just feel it's appropriate to have a beer if we're going to watch a show about bar owners. I even brought a second one just in case. Sometimes I get excited and I drink it really fast. So, you know what? If I get super excited, I've got another one on backup. We're going to pick back up right where we left off last time, actually a little bit further back. So this is just kind of reminding you that Inta came to visit Eung and his room, as we last saw, and then we'll just see how it goes from there, even though we know. Here we go. นี่มึงแน่ใจใช่ไหมอาโคนิวเวิร์เลยนะ Still my favorite that they ไม่ included ใช่ค that. รั้งแรกนะ So hot of him. ขอนะคะ Just the way he says that is like devastating. And of course, the first one we get is Tudor taking his shirt off, and then we zoom in on it because, we've been doing this for 5 years now, so. See, he's gonna do the thing with his mouth again where he's like really into it, and you can tell. I'm sorry if that ruined it for anybody, but I notice it every time. I love how Princess Yim also is like gotta be a little demure about it. And then of course, sexy Prince Charming is just gonna say please. Okay, I also am a little bit weird about smell, and you know they said earlier they wear the same cologne, but cologne and perfume smell different on different people, and to smell it with someone else's like chemistry must smell so good. ไปโดนอะไรมา Oh. So he also has a giant bruise on his side where he got hit with the chair. ตัวก็โตไม่สู้มันบ้างเหรอ He's just a baby. กูตัวเล็กช่วยทำเหมือนกูตัวเล็กได้ไหม Oh, that hurt him a ช่วย little ทำเหมือน bit. กูน่ารัก ตัวเล็กของพี่ See, he also gets it, and from this point on, he's my little baby, my little one, my little cupcake, whatever it is. Like, Inta understands it. They really couldn't have gotten two better people for this.
มึงเป็นของกูแล้ว กูจะปกป้องมึงเอง เอาชุดกูร้องขอชีวิตเลยนะ Wow. มึงอย่าท้ากูนะ I love how he has something to say back to that. We have to get a gratuitous foot shot in there. I say the tattoo choices are a little weird, but they look really good. They did a great job with making them look pretty real. แม่งเกิด I've เหี้ย seen อะไร some ขึ้น pretty กับชีวิตกู terrible บ้าง ones. วะเนี่ยทบทวน It's ความ like, จำก่อน what นะ is happening? หัวเทได้ทิปมาไหว้พระพร้อมที่พักเจอเฮียชื่ออินทาย่ำกันเมื่อคืนไปแล้ว That's pretty much what happened. แล้วกูต้องเรียกร้องอะไรอีกล่ะ What more could you ask for? That's right. ช่างแม่งเถอะ Him to stay forever. แต่เฮียแกก็ใช้ได้อยู่นี่หว่าลี I ลา think he ก็ดี wants that. เป็นลุคที่ดี จัดการเสื้อผ้ากูเรียบร้อยก่อนเอาไปอีกด้วย He's having a realization too, แต่ like, ดูเหมือนจะ whoa, รักยามมาก this widow is ไม่ also ทิ้งไว้ดูตากห the น้าเลย sex king. King of boy kissers, if you will. Oh, what's this? ขอโทษที่รื้อกระเป๋า เตรียมเสื้อไว้ให้ สีมงคลวันนี้สีขาวนะ This loser even got him the right color shirt out. They're married already. And he's changed his photo to what he was wearing yesterday. And I like to think that it's a photo that Eung took of him. Because yesterday, remember, it was an old photo of him. Oh, he ain't gonna nail and bail. So he has to go to a very important, like, Buddhist merit-making ceremony. And, you know, they joke about him being very devout, but also kind of bad. But that's where he went. All right, be right back. All right, we're back. So yeah, he is very devout, but he's also, you know, big-time sinner. Fast forward to Sunday. เราเป็นบ้าอะไรไม่ตอบไลน์ กูบอกเลยนะว่าจะเข้ามาที่ร้านวันอาทิตย์ You forgot that your little princess is also a little bit lazy. รถคันนี้สีชมพูลูกค้าลูกตาว่ะ I love that they See, one included farm, I that have too, been his paid little for. bumper sticker that says this อันนั้น car สิท is ธิ์พี่ pink. อันเอิ้งสิทธิ์น้อง That's right, And your you car's too. the junior, even though it's big and obnoxious. That also is such an ugly truck. ว่าไป So he puts his own temple, like forest Yeah. temple sticker on the back. He's so weird, but in like a perfectly harmless way. Also, their bar has such like a cool vibe. I would 10 out of 10 go hang out there. But you gotta remember, this is the first time he's seeing it in person. He's like, oh, there's the old name too. That's gotta go. So his
apartment, I guess, is supposed to be connected to this. So he also leaves the door unlocked all the time, which is not as big of a deal there as it is like in the West. In America, you would never do that, right? But there is the crime is not the same. So it's kind of not as big of a deal, but still it's like, oh, come on, you left it wide ass open with the key in it. Bro's just hanging out in the middle of the bar, you know, sleeping. He's obviously not too worried that somebody's gonna catch him like that. นกคือใครนกยูรดาปะวะ กูนอนอยู่กูไม่ลุกนะเว้ย So he thinks it's his bestie, the girl from the beginning. เฮีย Oh, you almost kicked him จะเตะ right กู in แล้ว the มั้ง face. กูเอง He immediately covers up like he's so embarrassed. I mean, dude saw it all. วันอาทิตย์เฮียบอกจะมาวันอาทิตย์นี่เนาะ Oh shit. He just figured out what day it was. นึกว่าเด็กในร้านอะกี่โมงแล้วอะมือถือเอาไปไหนไม่รู้เฮีย Inta's realizing in real time what a bit of a mess he บ่าย is. ครึ่ง บ่ายโมงครึ่งปกติต้องตื่นบ่ายสาม Yeah, you can't wake the kitty up ขอโท early. ษแล้วกันที่มาปลุกมึงอะสัญญาร้านของกูอะ The way he says that, like, so loud at the beginning. They said their expression is just as funny ใจเย็นดีเฮีย as their dialogue. ให้เวลาน้องหน่อยเถอะ แปลว่าไม่มีสัญญาใช่ไหม All right, Princess, play it off. ใช่ กูโหด ไม่มีสัญญาก็เอาตัวมาขัดดอก Rawr. You'll notice this becomes a recurring theme. นี่มึงหลับต่อเหรอ He's so silly, he just doesn't know how to play the น้อง game. กำลังซึมซับผลบุญจากในตัวคนที่ไปทอดกฐินมาอยู่ Yeah, you ran off to some ceremony กู and บุญมา left me. ฝากกูไปมาตั้งหลายวันคุณน่าจะเยอะอยู่ แต่วัดอยู่ไกลมาก มือถือแม่ง God, ไม่มี he's สัญญาณ so เลย gorgeous. ก็เลยไม่ได้ติดต่อมึง I really love when Right, he if just we walk looks by. normal, จริง natural. จังจริงใจทั้งหมดนะ จริงจัง Also, the จริง nose ใจ ring แค่ไหน really does it for me. ก็ไม่สำคัญ แต่น้องอยากรู้ว่าการทอดกฐินสำคัญชั้นไหน Oh, this diva. He wants to know why it was more important than เพราะ him. แม่กูเป็นเจ้าภาพ It was because his mom was hosting it. นี่มึงรู้ไหม การทอดกฐินเนี่ยเป็นบุญพิเศษทำได้แค่ปีละครั้งกำหนด1 เดือนตามพุทธบัญญัติอานิสงส์มาก น้องได้ I กิน guess ของ he กิน can allow it. หิวอะเฮียมีอะไรติดไม้ติดมือไหมาให้น้อง So กินไหม he always changes the subject to food. Me. Whenever he doesn't have anywhere else to go, he's like, well, I'm hungry. So is he, obviously. แต่มึงนอนห่อเสื้อ ประตูบ้านก็ไม่ได้ล็อก Yes, มึงตั้ง it ใจ was อ่ a อยกู trap วะ specifically for you. It worked. ถ้าอ่อยนะเฮียอีนกเป็นผัวน้องไปนานละ ใครคืออีนก They're so funny. I no. love that for them. หิวอะ นี่มึงหิวจริงใช่ไหมเนี่ย ดิหิว น้องได้กินกับข้าวชัดมาก ยานทิพย์น้องสัมผัสได้ว่า Yes, the เป็น princess มื้อ must เช้า eat. ของน้อง My psychic senses. I just know it's my breakfast. บะหมี่หมูแดง ตอนเช้ากูไปทำบุญกับที่บ้านก่อนมาหามึง And of That's course, something he we want to do. actually did bring him food. นี่น่าแต่งตัวดีเชียว Like, well, I'm gonna relax Yeah. now. กูขอนอนตรงนี้3 นาที
นะสบายเลย He put his feet on him, ทำไมไม่ถอดรอ and ง he เท้า still has his shoes on. Not only did he wear them in the house, but he put them on Eung with his shoes still on. ทำไม I love how he just dead ass pushed him in the ทำหน้า floor โหด too. ทำไมจะทำอะไรน้อง Look อย่า at เข้า that มาอย่าทำอะไร face. น้อง He knows what he's doing. The seductive, like, Wait, that's oh, not it just right. happens to fall off of his shoulder. This is just กู him. ก็ This จะนั่ง is the best we could ever get. อย่านะเฮียอย่าไม่เอาอย่า You're gonna find too that Eung's favorite thing Yeah. is like, no, กลัว please แล้ว don't. เมตตาเอิ้งด้วย Please เถอะ don't. อย่า And- นะเฮีย Inta never Ay. gets it. He Oh, just yeah, doesn't wala. know how to play Yeah, along. tama- This princess tama- wants to be ravished so tama- badly, no. and อย่า his silly husband just อย่านะ can't get it. เฮียอย่าเอิ้งกลัวแล้วเฮีย He just sat down. กูถอดรองเท้าตรงไหนได้บ้างอะ อยากถอดตรงไหนก็ถอด Wherever the fuck you want. Oh my god. กูเห็นร้านน้ำชงอยู่หน้าบ้าน กูขอแห้งนิดนึง อยากกินน้ำหวาน มึงเอาอะไรปะ I think that's Oh, what siya makes pala. Inta's character แต่ so ลุงเขาทำนาน funny นะน้องเตือน is ไว้ that ก่อน he doesn't เออ really know how to play along. He is also very weird, but he's very confident in his own See, self poor and he Tangama. doesn't get all of that goofy stuff. ไม่ได้อยากพูดอย่างอื่นใช่ปะ Okay, I want to say in the book, he's like, instead of saying, I'm going to eat you up, he says, like, I'm going to fuck you. And he's like, you didn't really mean that, mate. You meant fight, right? And then he's like, no, I meant fuck. อีกคนบาป ก็หัวมึงอะ Like right there, when he says, it's like, I'm your husband. Like, sorry, I might be a sinner, but I'm your husband. And he keeps calling himself his husband over and over again. It's so funny. And like, they're technically not even together yet, but he's always referring to himself as Eung's husband. Look at your husband. เฮียว่ารีบขึ้นมาจะออกไปข้างนอก Still in his own world. Looks like, what do you want? มึงจะไปไหน ไปข้างนอกอ่ะ ไปตลาด He had some breakfast. Now he's energized and dressed. แต่เดี๋ยวน้องเอาสัญญาให้เฮียดูก่อนนะ And he found that มันมีของเก่า contract. อยู่อ่ะ ถ้าอยากปรับแก้ตรงไหนก็เดี๋ยวมาคุยกัน ไปทำอะไรข้างนอก ซื้อของมาตูนอ่ะ ช่วงร้านปิดนอกจากจะนอนดูหนังไม่ออกไปไหนเฮียสัญญากลับไปดู He's ที่บ้าน taking ก่อน a ก็ได้นะ real ดูที่นี่แหละ rest. กูไม่รีบ กูไม่มีนัดต่อที่อื่นอีกแล้ว เอาบุหรี่ปะ ไม่เอา ไม่อยาก เฮียเราอยู่ในสถานะไหนกันแน่วะ He had to know. มึงอยากให้กูอยู่สถานะไหน เพราะสถานะนั่นแหละ And of course, Mr. Kind and Patient is going to be like, whatever you need me to be, baby. กูยังไม่พร้อมเริ่มใหม่กับใครอ่ะ รอหน่อยได้ไหม ก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรนี่ I also appreciate how he I'll doesn't wait, say anything negative. He just says, จะไม่หลอก could you กูใช่ wait ปะ for me to be ready? Because he Come on. obviously likes him a lot. งั้นสถานะคนคุย โอเค ไม่เอา They're like teenagers. Oh, we're talking. เอาแบบสถานะแบบร้านสะดวกซื้อ It's the 7-Eleven status, but they're not allowed to say 7-Eleven. ก็แบบเฮียหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาไง Meow. I also love the sound effects in this show. They're all perfectly timed and so funny.
Yeah, Mr. can't hide his grin whenever he thinks it's sexy. แต่ว่ามันงามขนาดหรอ อีเวนพูดตรง And there เชียว he went back to the. He's like, you mean fuck, right? กูหิวบ่อยนะ กูเปิดรอ24 ชั่วโมงเลย Please, they are a match made in heaven. Oh, มีคำถาม sorry, we're gonna get serious again. ที่นี่มึงเช่าเขาอยู่ใช่ไหม ใช่ กูอยากได้ที่ What นี่ Eung doesn't realize is those Kai. times when he doesเขาอยาก like ขาย back จะตาย off and อะ get serious, ที่ he's เปล่า getting ห้างก็ more ขาย serious with เพราะ him. เขาจะย้ายไปอยู่เมืองน Like อกถาวร he backed up เรา and ทำเรื่อง wanted ซื้ to อขายไว้แล้ว know ที่บอกว่าจะขยายร้านอะ about his living แต่ตอนนี้ไม่ arrangement. มีตังค์แล้วอะ Like ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวไปคุยกับเขา we อีก can ที have sex later, ว่า but จะขอเช่าแค่ how do ร้าน I กับที่ get จอดรถเหมือน you เดิม even more entangled with me? ก็ขยายไปตามเดิมแหละ กูได้เงินเพิ่มมาอีกแล้ว ถ้าเฮียซื้อบ้านแล้วคุณจะไปอยู่ไหน มันก็อยู่ที่นี่ไง กูไม่รู้ว่าทำร้านต้องทำอะไรบ้าง We're gonna live มึง together, ก็ช่วยกู duh. แล้วกัน ส่วนกูจะคอยใช้เงินแก้ปัญหาอย่างเดียว พี่กูอยากได้คอนโดที่กูซื้อไว้ ว่าจะขายพอดี กูเคยจะใช้เป็นเรือนหอ แต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้ว กูก็เลยให้พี่ชายไปอยู่ก็ได้ แต่เดี๋ยวเราไปคุยกับเจ้าของให้ Also, I love แต่สัญญา Inka as a character เราต้องแก้ใหม่หมด because กูมี of เพื่อน this จบกฎหมาย particular เดี๋ยวจ้างมันมาล่างสัญญา move. ชอบใช้เงินแก้ He ปัญหา says, จริงๆ I ด้วย want to become part of your world. Ui, He's ako not may trying to make Eung do Then- anything different. He Ako may wants to sirkong- change himself and try Lalo something hiya, new. job, So should be, he's ah. going to become whatever he needs to be to fit into their world. He's just such a great guy. Oh, okay. Sure. You're gonna wear that? He's like, nah, I'll wear nothing. He did say 24/7. Don't worry about what happened after that. ใครเหรอเอิ้ง อ๋อรุ่นพี่เอิงอะผู้สวนร้านคนใหม่ สวัสดีครับ I think it's so cute he's known around the neighborhood. เรียกลุงอินเร็ว เขาจะได้ให้ตังค์กินขนมด้วยนะ ลูกเจชื่อเปียก โอ้ And of ไอ้ course, เจี๊ยบ he's the annoying guy who Hey, always Jeff. says his name wrong. ชื่อน้องเปียกเหรอครับ ไหนลองเรียกชื่อลุงอินหน่อย รอ Yes, very ลุงอินเหรอ handsome. แล้วพี่เอิงอะ ตาเอิงไม่หรอ โอ้ยจ้าแดดวันนี้ร้อน He's like, เนาะ yeah, but not เจ๊รีบ you. พาลูกเจ๊กลับบ้านเถอะ เจอีกแล้วเปียกรอด้วย ใครอ่ะ คนแถวนี้แหละ I think that's so Bye, funny. you He's like, high soy. yes, Let's go. very Let's go. handsome, Let's but go. you, maybe not so เอารถ much. กูไปแล้วกัน ไม่เอา I love หาที่ kids. จอด They're รถ so ยากอะ honest. เดี๋ยวไปเรียกรถกัน น้องนะไม่ชอบรถติดที่สุดเลยอะ Oh, Auntie ป้า hates เอิงไม่ชอบ traffic. รถติด นี่รอน้องเหรอ เปล่ากูไม่ได้หรอ กูชอบนะ ลุงอินกับป้าเอิงเอาตั้งเป็นชื่อร้านดีไหม เมียวชื่อเหมือนร้านอาหารตามสั่งเกินไปอะเดี๋ยวลุงอ้วนกับป้าผอมก็หาว่าน้องก๊อปชื่อร้านอีก งั้นชื่อป้าเอิงไม่หร He's อก gonna call the bar that now. ไม่เอาเว้ยป้า It's so funny. And he always comes back with the most dead ass responses, but they're so stupid. That's what makes him such a great character. เฮียทำอะไรที่เสาอะเสาหมายฉี่น่าสนใจกว่ากูอะ กูแค่ถ่ายร้านหมูไทยแบบจัดส่งที่บ้าน Yeah, was that dog piss poll like more important than me? They're so funny. หมูท้าเป็นมื้อเย็นกันไหมล่ะ อยากกินหมูกระทะเหรอ So this market that they went to is like one of the largest ones ever. It's only a weekend market. And you No, could we get shall lost yeah. there. It's like bigger than a ชาบู mall. ไทยได้ปะ But there's all kinds of different little stores in กูกินอะไร there. ก็ได้อะขอแค่มีเนื้อสัตว์ I think he likes meat. แต่ถ้าไม่มีเนื้อสัตว์อะก็เอาแขนอย่างมึงงั้น
ฮ้ยเดี๋ยว ก็มึงอร่อย ติดใจละสิ แล้วกูกินได้อีกเมื่อไหร่อะ Right? เฮียแล้วเราจะจับมือกันเดินแบบนี้จริงดิเฮียไม่อายเหรอ Why in the world would he Mày be cũngต้องอาย embarrassed? ก็น้องไม่น่ารัก ไม่ตัวเล็ก You are a princess. ตัวเล็กแล้ว See, he understood the assignment. ก็หนูเป็นตัวเล็กตัวน้อยของพี่ไงคะ He's gonna make sure that this man feels like his little baby forever. I think he might be in love. อ่ะ But also, as I said in the other episode, like, obviously Eung had never been in a decent relationship. If he was worried that his partner might be embarrassed to hold hands in public. สรุปเย็นนี้จะกินอะไร ก็ชาบูไง แต่กูขอไปเดินดูของเก่ากับพระเครื่องก่อนนะ ได้ดิ มึงเชื่อกูจริงเหรอ ทำไมอ่ะ I mean, that is what you like. กูพูดเล่น กูจะไปซื้อถุงหอมใส่รถ มึงอยากเดินเล่นต่อไปะล่ะ แต่ถ้ามึงร้อนอ่ะ มึงจะไปตากแอร์รอในห้างก็ได้นะ ร้านถุงหอม อยู่ตรงไหนนะ หน้าตลาดเนี่ย So มึงเป็นคน now แรกเลยนะ you get to see that Biết hả, even bà làm cái gì tụi mày? Inca has had some bad ปกติถ้า experiences. กูบอกว่าไปดู He พระ even เครื่ had อง a หรือว่าข contingency องเก่า plan อะ about คน lying รอบตัวไม่ด่าก็ห้าม about what เพราะ he ว่ากู wanted แปล to ก go shop for, and that Eung could go wait in the mall for him to be ก็น้อง done. ชอบแบบเนี้ย But of ชิ course, ตังเม little princess Oh, is like, no. oh, but I like you weird. And then them just naturally walking around in this shop together is perfect. You might as well just be watching them in real life and they just let the camera run. It's exactly how they are. I just adore them so much. Their chemistry is so natural and they're so funny. They're always laughing together, which to me is the most important part of any relationship. I mean, you have to be attracted to each other, but you have to truly enjoy each other's ถ้าต้องซื้ออะไร company เพิ่ more ม than อะ anything else. ต้องคำนึงด้วยนะว่าเราไม่ได้เอารถมา แต่ Yeah, นี่เรา don't ซื้ buy อ any แก้ว more เซรามิก shit. มาแล้วอะแต่ถ้าเฮียต้องหิ้วของอีก แก้วแตกขึ้นมาทำไง All right, I'm gonna have to open my other drink. I did get excited and drink it all. ฟังน้องอยู่ปะเนี่ย รู้แหละว่าช่วยถือได้อะแต่ขี้เกียจบาง Just ที let เรา him ก็ be อยา a ก little ทำตัวเบา baby. บางบ้าง And of course, his husband So, like, immediately is like, Was anything it you high? say, baby. What? เบียร์สักลังก็น่าจะดีค่ะ พูดแล้วคอแห้งเลย I เมื่อกี้ understand มัน him. เพิ่งบ่นว่าแบกไม่ไหว ใครพูด ไม่มีนะคะ Said ไม่มีก็ได้ that. ค่ะ I don't know what you're talking about. I'll Được đi. carry it. จ่ายตังค์ให้ เท่าไหร่ครับลุง300ลูก Oh, excuse us, ระ random วังชน lady. ดิ ไม่มองทางอีกแล้ว เชื่อมึงจริง ใครที่บอกว่าบอบบางเมื่อกี้อะยกลังเบียร์มันไม่หนักเลยนะ I do กล้าม always แขนไม่ appreciate สะทกสะ too ท้าน that เลย
when Inta points out that he isn't quite a delicate little princess, he always says it in an appreciative way. โอ้ Like, มองขนาด oh, นี้ตามไปขอเบอร์น้องเขาเลยไหมล่ะ มองจนตาจะหลุดอยู่แล้ว กูยังไม่ได้ทำอะไรเลย อ้อลืม ว่าเฮียไม่ได้นี่เนาะ เรายังไม่ได้เป็นอะไรกันเลย oh, he's not technically your boyfriend. กูคิดชื่อร้านได้แล้วนะ ไหนว่ามาสิ เชิม ยังไงนะเฮีย เชิมเฉย ร้านเหล้าชื่อเฉิมเชยเนี่ยนะ ทำไมอ่ะ ติดหัวดิออกเรียกง่ายด้วย กูเฉิมเฮียเชย ก็ได้ Okay, they did น่า put รักดี kind of an explanation for what that means, like awkward and น่าจะแต่งไม่ old-fashioned, ยากเมื่อกี้น้องเดินผ่านร้านขายของเก่าอะ cringy and Idea ancient.วิ่งมาเต็ม Like, เลย there's a lot of เข้ากับ different ชื่อร้านด้วย nuance to it. และนี่ เปลี่ยนแนวเพลงไปด้วยเลย น้องชอบเพลงลูกทุ่ง กูชอบเพลงลูกทุ่ง ไม่ค่ะเฮียชอบน้องเนาะ No, you don't like that. You like me. ได้เหรอวะ ได้ดิ เฮียออกเงินค่าแต่งร้านไว้ก่อนนะ ที่น้องบอกว่าน้องยังไม่มีเงินอ่ะ งั้นก็เอาตัวมึงมาเป็นหลักค้ำประกัน มาค่ะผู้ถงเกงรอนะ ว่า I love Michelle when they and just go Martin Lewa. what to each other. Oh, he's so in love. He's like, yeah, I'm a weirdo that just says whatever. But this guy is like right ready to meet me. Also, I talked over it, but when he's standing there and he goes, oh, my wife. Like the way that he says it is so quiet and funny. You should watch that again and just concentrate on his expression and Yeah. their body language during that Yeah, scene. yeah, It's yeah, so funny. ครับ It says so much about them without really having to say too much. Truly, these two as actors brought so much characterization to life with these two people. They just add so much to the story that they didn't have to do with writing or dialogue. It's really a testament to the choice of actor by the director. Oh, for ใช่ me. เหรอ ไม่ เอาไปซื้อน้ำแข็งให้หน่อย The way he just so loudly is like, เฮีย Mike. น้องขี้เกียจไปซื้อแล้วว่า น้องก็ตัวเล็กแค่เนี้ย I love when he's going the Just like, princess "Wait, route, wait, they wait, just wait, zoom wait. in on his face like he's just a little baby. Look at him. นะ How could that other horrible guy say that he isn't cute and baby? นะเฮียเดี๋ยวน้องทำอาหารไว้รอ I would do น้องทำอาหารเก่ง anything มา he กนะ said. ถ้าเฮียไม่รู้อ่ะก็บอกไว้ก่อนนะ I'm a great wife. I cook so well. Please don't make me go out. ก็ได้ I adore him. Look at him. อยู่บ้านคนเดียวแล้วอย่าดื้อนะคะ Oh God, this is like the best episode. He's so embarrassed. กูต้องตอบว่าไงอ่ะ ก็ลองตอบว่า yes daddy Oh, he wants to say it. เฮียทำอะไรเนี่ย yes ไง ไม่ได้เอ้ยเฮีย Even their cute little squabbling is so much like them. เฮียเฮีย พูดสิคะ He's Yeah. little Oh, sneak something like kiss. พูดสิคะ โอ้ The tutor Yeah, is yeah. so good in this ทำ role. ไมไปเลยไปเลยทำไมไปได้แล้ว As you can see, they are obviously already married. เฮ้ย The wife shooing him out with his foot? Yeah. Oh, he secretly liked that idea. yes ใครเนี่ย daddy นะคะ yes daddy ไง อ๋อยืดเส้นต่างหาก This Wow. fucker shows up like, oh, yeah? You were Come on. calling? ไม่ว่าอยากโดน yes พูดสิ yes daddy
Yes. stupid smile. Daddy daddy yes mommy อีก I'm ทีสิครับ sorry, I need to calm down. ไปแล้ว They're just so funny. yes แม่ Yeah. All right, mom. Yeah, unfortunately, he wants to marry him. Oh, and he holds the egg up. It reminds me of Mai, and I expect him to hold him up and go like this. I love to see their casual kisses. กินได้ยัง ใกล้แล้วอ่ะ They're just Nam so suk natural ras. together. ฝีมือแม่ครัวคนสวยอ่ะ Yes, She made by the most beautiful person. ว้าว โห ฝีมือเมียผม ซื้อคอร์สปลูกผมรอได้เลย โอ้ Yeah, if you have too much salt, sodium, MSG, all of that, then they say your hair will fall out. So whenever they say they need a hair Makes it- transplant, it means it's too salty. แล้วเมื่อกี้เฮียเรียกน้องว่าอะไรนะ Oh, he heard that. And now he's embarrassed. เปล่า Like, I heard you call me wife. น้องได้ยินเหรอบอกบางตรงว่าคืนนี้จะง่ำน้องใช่ไหมน้อง You ใช่ไหม know talk, right? สำลักปากติดคอหรือไง ไม่ สำลักความสวยมันนะฮะ Oh, nice recovery. Terrible, but good job. I think this is the perfect visual to show like how strong he is without like overstating it. But you can't forget that he's like a big buff guy, even though he's a little princess. นั่งเถอะปวดจ๋า I love when he just laughs like that. เชิญเข้าผัว There's so much of this show that I truly think that they just turned the camera on and was like, all right, you guys do your thing. And we get what we've got here in this show. Yeah, there you go. Oh, that just the tiny little bit of tummy is, it will end me. Oh my god, he's so strong too. He has such a thinner Wait, build what? than Yim. So even though he's super Be bulked up badass. right now, he still kind of Yeah, almost like, looks thinner. มีแบแบ But Be I badass. love the difference in their body yeah. types, in their Ah, skin tone, badass, be everything badass. Be about badass. them. They are just the perfect set. Oh, now we're looking for wee bears? กูเจอละ Someone pointed out online that that's the Yeah, Care am I- Bears, not wee bears. Oh, น่ารัก yeah, อะ you can't forget the important stuff. เก็บถุงยางไว้ในกระเป๋าหมีด้วย Yes, he's a weirdo. เอา I told you, there's intimacy in every single episode, and ครั้ง they นี้อยาก really ให้น้อง do ทำ it ละเอียด right. ครับ อยากลองไปแล้ว Oh? Just the lighting and the colors and everything. So perfect in this show. He's like, please go easy on me. And they really do have this conversation. And I love that they have it. ไม่ต้องฝืน Everything there เดี๋ยวน้องยังไงทำเหมือนเดิ about มก็ their ได้ relationship
is very open and humanized in the book and in the show, and I really appreciate that because as a queer person, and if you know any queer people, that's kind of a big deal. กูจะลองนะ แต่ครั้งนี้เดี๋ยวกูทำให้ก่อน Oh yes, you're very lucky. You have the hottest wife on earth. Oh, and that's the end. God damn. Oh yes, we get another extra scene. The extra scenes, I swear, are the best. It's like getting some insight back into what happened last time. That's embarrassing. Your phone won't stop ringing. เฮียเพื่อนน้องโทรมา เดี๋ยวมานะ เดี๋ยว มึงกินอะไรไม่ได้บ้าง กินได้ So ทุกอย่าง considerate. ผักอ่ะ กินได้ไหม ได้ เอามาทั้งหมดเลยนะ น้องชอบ And มาก remember, he doesn't eat vegetables at all, but he still makes sure to ask and order some for ขอบ Eung. คุณนะเฮีย กูหิว เดี๋ยวกูกินก่อนเอง แต่ถ้ากูง่วงอ่ะ กูจะนอนรอมึงตรงนี้ โคตรจะเลิศชอบบอกผู้ชายแบบเนี้ยหิวก็กินก่อน ง่วงก็นอนปัง That's มาก right. พี่นะ Do your own thing. เดี๋ยวมา Again, he has a very feminine and funny way of talking. I love that about him. ว่า อีเอิงมึงอยู่ไหนเนี่ย เอาเว Oh, จี it's bestie. ร้อนมาก เอาดีๆ My favorite thing is he's ถึง always แล้ว talking about hell. Like he lives in hell, the gates ไม่ of ได้นอน hell, they're going กู to ตื่นเช้า hell. ไปไหว้ Like พระ that's ขอ the แฟนมาแล้วด้วย funniest thing to me. จะได้ยังแฟนอ่ะ อีเหี้ยมันจะเร็วอะไรขนาดนั้น แล้วนี่ Oh, โทร but มา it มีอะไร did. ด่วน ก็โทรมาเช็คว่าได้ไปไหม หน้าตามึงยิ่งเหมือนไม่อยาก I mean, fair. She just wants to Chai. make sure that he กู didn't ไม่อยาก waste มา the ค่ะ ticket. ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ก็ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะ เอ๊ะทำไมดูรีบ Oh, ก็ เมื่อเช้าอ่ะกูเจอ look พี่ at คน his หนึง hand. He's like, ก็ได้ยินว่าเขาจะไปวัด ก็เลยขอติดเขาไปด้วย he's so gay. I love him. แล้วพอไหว้พระเสร็จ เขาก็ชวนกูกินข้าว ตอนนี้รอกินข้าวอยู่อ่ะ ชวนกินข้าว หล่อ Like ปะ I don't even think he's acting. He's just เปล่า himself. เขาไม่ได้จีบกูอ่ะ แต่หน้าตา อืม ดีนะ หล่อแบบผักออร์แกนิก ดูปลอดสารพิษดีอ่ะ แต่งตัวก็เฟี้ยวด้วย ออร์แกนิกก็ดีนะมึง ดีต่อสุขภาพ แต่กูกลัวจะไม่ออร์แกนิกอะสิ โทษนะ จะให้กูรับทานหรือไง ชม Hey, don't worry about that. นี้หรือมึงจะไม่เอา เออ ไม่เอา แต่เป็นพี่ This เขา was ที่ไม่เอากู before he อ่ะ was sure that he liked ถ้า boys. ถ้าไม่เด็ด ไม่ดุ กูขอบา Yeah, ยจ้า get it, girl. เออ กูขอให้เด็ดเด็ดดุดุกูขอให้โดน I'm sorry, Nook is like the best Donut. friend you could ever ask for. Don. Like, yeah. Hope you get railed. มึงก็ไม่ต้องตรงขนาดนั้นก็ได้ปะวะ โอ๊ย คุยแล้วกูประสาทจะแดก I'm sorry, all friendships should be like this. This reminds me of me and my friends, so I am a full supporter of this. Also, check your messages. วันนี้วันพฤหัส สีมงคลคือสีฟ้า Oh, Galakini he sent him the Kisidan. full chart so he won't be in the wrong กู color ใส่เสื้อ anymore. สีกาลากินี เพื่อนก็ด่าว่าเป็นมาม่าสั่งโอ้ยชีวิตดีดี เอ๊ะหรืออลาม It's like, บอย I'm จะทำหน้า fucking เป็นสาย up. มูแล้วจริงๆวะ No, you're not, girl. Go get it. กูยอมใจในการตั้งชื่ออัลบั้มเลยนะ ถึงกูจะใส่สีกาลากินีเนี่ย แต่ตัวเนี้ย ของแท้ 13,000เลยนะ Yeah, you can't laugh at 13,000 my shirt. It's That's a like window real channel, Gucci shirt. มันก็ไม่เฮงเลยจ้ะ กูยอมใจเลยว่ะ เอาจริงดิ Designer sia. doesn't count. เฮีย ไปไหน So
So now they're at a ก็ tea จ่ายเงิน house. ให้เอิ้งไง Oh. นี่เฮีย And จะเลี้ยง instead น้อ of งเหรอ splitting the bill, ครั Inka's gonna pay บ for all of it. Look at him. ไปรอข้างบนปะ Yeah, มัน he's เพิ่ง already คัด in ของวิ love. นต้า ใจน้อ He's ง like, แทบ oh ละ my ลาย god, เลยอะ he might like boys. There was a glimmer of hope, guys. ทำไมมองกูแบบนั้นนะ Hmm. หิวชากับ Well ไก่อะปกติแดกแต่เหล้ากับเบียร์ไหนเอาชามาลองดิ What he means is What he's shiny excited manager that one? someone did something nice for him. หืมหวานจริงด้วย ซื้อชาวันนี้แถม Yim's ฟรี making เบาหวาน that เลยจ้า face where you can tell he didn't like it. ปกติกูก็ไม่ชอบของหวาน น้องว่านะ น้องกับเฮียไม่เหมาะกับของหวานแน่ๆเลย I love that. คงงั้ I นมั้ง love that sentence and I love that about know them is that you can just ขอลองไก่เลยละกัน not be really sweet people. It doesn't mean that they Ui, love ผ็ด each มาให้ other เลยนะ any less เห็นมึงกินเห็ดเก่ or ง have less of a good ชอบเลยอะ relationship, but แซ่บ some people just aren't ไก่ really แซ่บๆอะชอบ sweet. เลย Or they're sweet in their own way and it's not the traditional way. I personally appreciate that a lot because I also am not a Yeah. very sweet person. กินแล้วก็ถึงไก่จะทอดทานใหญ่เลยอะ ข้าวเหนียวเดี๋ยวปะ มีปะเอา And now he's finding out just how much Little Princess loves to eat. กินเก่งเหมือนกันนะเราอ่ะ มาก This is อะ probably You're why right. he knew to bring food when he came to กิน meet แล้วก็ him บอกนะ on the Sunday. จะได้พาไปเดินเล่นต่อ He's like, already, this is going to be my wife. จตุคามรุ่นยามพะ น้องว่านะ มันไม่ได้หมดขังเพราะคนอื่นหรอก หมดขังเพราะเฮียนั่นแหละ กูก็แค่แกว่งเล่น He's เอง saying basicallyไม่หมด that ขังง่ายๆหรอก it's not powerful anymore because he treats it so normally. กินไหม Yeah, go ahead, take a bite. ถ้าเขาแบบ Really กูอะ like the perfect husband. He look lets at him eat most แค่ of it. เป็นลุงอิงกับป้าเอิ้งไปจนแก่ก็พอ โอเค แม่ครับ Oh, in you my get to see lap. more of their Hello, personal Luna. interactions in the next one. Oh, It's it's so delicious. good. I'm going to say it every Luna. time, but just the comfort protein. between them and the ส่วนพี่อาร natural ยะสุดเท่ dynamic of how good they are together Really is just the best part of this show, even with the other actors, because they used other Demundi actors. Let me pause it really quick. You can tell they're all just really comfortable acting in this realistic life comedy with their friends. Everybody did the best job you could have asked for with the show. Once again, I hope everyone is having an excellent time. I am thoroughly enjoying this. This was truly the show made for me as the target audience. And I hope I will see you all back for next episode.